İştä bölä gözäl sabaa çeketeriz pazertesi günü yazın çeketmesindä. Herkezinizä dileerim gözäl şen uyanmayı. Bu arada var studiyamızda musaafirimiz. Musaafirimiz Gagauziyanın genç talantı, Komrattaki pedagogika kollecin başaranı Nikolay Kel bizimnän. Kendisi Nikolay Kazayak küüyündän, üürener burada Komratta, sever akkordeonu. Hem dä diil sade sevsin, ama üürendi bu muzıkada, bu muzıka instrumentindä çalmaa, oynamaa. Hem dä nesoy plannarı olacek ileri dooru başaran, çünkü annadacek kendisi Nikolay. Sizi dä selämneerim. Sabaanız hayır olsun, Nikolay. Sabaa hayır olsun. Uyandınız mı, uyanêrsınız mı? Uyandık uje. Nikolay, akkordeon yanınızda, o sizin mi instrument? İnstrument benim. Bän onu aldım, nicä geldim Kazançtan, srazu. Kazançtan deyärkän, üürenmektän sora sıra geldi Kazanca gitmää, ondan sora kollecä geldiniz? Bendä yoktu instrument, bän açan postupat ettim kollecä. Da Evgeniy Stepanoviç, benim prepodavatelim, dediydi bana, ani, как бы, lääzım olacek instrument, 4 yılda bän lääzım olacek geleyim kendi instrumentimnän. Da gittim Kazanca, aldım te bunu te, хоть и diil profesionalnıy, no, как бы, genä учебный, genä islää. Çeketmäk için? Çeketmäk için gidecek. İslää, etecek instrument. Biraz kendiniz için annadasınız. Bän Kazayak küüyündän. Küçüktän taa beenärdim muzıkayı. Küçüktän biz, vardı bizim orkestramız. Bän tattım aklımda, töleliimdän daul düüyärdim. Yanımda benim yaşêêr bir komşu, angısı beni te muzıka kısaca getirdi. Afanasiy Födoroviç. İsteerim ona yollamaa seläm. Yollayın. Var şindi kolaylıınız. Da, Afanasiy Födoroviç, çok saa ol, ani koydun beni вообще muzıka getirdin. Da, deyni. Büünkü gündä dä? Büünkü gündä dä bän şindi orada-burada muzıkayı severim. Da saa olayım. Saa olayım, короче. Dauldan çekettiniz, sölediniz, ani küçücükkana daul düüyärdiniz. Ondan sora başka nesoy instrument taa aldınız? Küçükkana bän dauldaydım. Küçükkana te Afanasiy Födoroviç beni üürettiydi daulda. Sora papa kendi bendä samouçka. O da üürenmedi bir erdä, ama o beener muzıkayı, ölä beener, ani onda herbir içerdä lääzım olsun nesoy magnitofon. Da onda ölä, neysä, ölä beener muzıkayı, ani bana da geldi ondan te bu talant. Da küçükkana üüredärdi beni çalmaa bayanda. Bän, конечно же, nota bilmeerim, bän muzıkalnıy şkola gitmedim. Biz onunnan oturardık karşı-karşıya, ili maazada, ili içerdä, kuhnada da çalardık karşı-karşıya biri-birlerimizä. Bän taa orada pek çalamadım, no papa çalardı, gösterärdi bana aşısıydı. Te o zamandan beeri. Aha, o zaman sevgi muzıkaya vardı kim sizä getirsin, terbiye etsin, hem komşunuz, nicä söleersiniz, hem bobanız. Akkordeonu nedän sevdiniz? Akkordeonu sevdim, açan burayı kollecä postupat ettim. Bän açan postupat ettim, bän klavişnıy instrumentlarda, te bu fortepiano esabı, bän oynamadım onu da. Bän oynadım te bayanda, daulda maksimum. Da bän açan postupat ettim, bän вообще sordum ilkin fortepianoya girmää üürenmää. No dedilär, ani orada er uje varmış, doluymuş uje orası da. Deerlär, ayır istärsän akkordeon, как бы, klaviatura hep onu, baslarlan, как бы, bas sän bilersin uje, bana dedilär, sän bayanda çalardın. Basla da zorluk olmayacek. Dedim, hadi uje postupat edeyim akkordeona. Bän postupat ettim, ilkin bän beenmedim, конечно. Ani zor переучиваться olmaa, neysä, bayandan akkordeona, bayanda küçük knopkaçıklar, onnarlan taa başkaca, çem bunnarlan. İlkin beenmedim, ilk yıl. Sora Evgeniy Stepanoviç, o benim prepodavatelim, açan bän postupat ettim kollecä. Evgeniy Stepanoviç beendirtti bu instrumenti bana. Urok gidärkän o bizä oynardı bolgarskiy, moldavskiy, russkiy gözäl proizvedeniyalar. Biz beendik, bän beendim liçno pek. Da tutundum te üürenmää. Прямо vardı aves vardı üürenmää naşısı eni. Da uje ölä. Söleerlär, ani çalgıcı olsun, o lääzım becersin türlü instrumentlerdä oynamaa. Artık daulu biraz denediniz, bayan denediniz, bu da akkordeon. Düşünmeklerinizdä var mı başka bir şey dä denemää taa kendinizi muzıka instrumentlerindä? Naşı bän istädim, bän ölä denedim. Bän üürendim kontrabasta çalmaa. Pek istädim üürenmää saksofonda. No burada kolledžda vardı дополнительный instrument, no er etişmedi bana deyni. Bän aldım uje truba дополнительный instrument. No pek istädim saksofonda üürenmää. Ölä. Yaşamak taa ilerdä, bekim dä olacek o. Beki dä, da. Kim onu biler, nereyi yaşamaa götürecek yol. Açan haves var, istedik var, ozaman yollar da açılêrlar. Sölediniz, ani bulgar avalarını seslediniz, gagauz avalarını, rus avalarını. Büün oynayacenız mı bizä, çünkü akkordeon boşuna getirmediniz, ölä mi? Oynayalım. Ne isteersiniz oynamaa? Oynayacam ilkin болгарский, bulgar avası. Отрывок. Buyurun. Bu yıl başarêrsınız, ekzamennär taa ilerdä, ölä mi? Bir ekzamen kaldı, госэкзамен. Aha. Onu da te iyünün 17-sindä vereriz. Başarêrsınız. Başarêrız. Hayırlı olsun, başarılı olsun. Buyurun. Saa olun. Gözäl, saa olasınız. Bulgar avası ne soy, adı var mı bu yaratmanın? Bulgar avası yok adı, o ilklendirmiş oradan, buradan, o ölä. Praktika gibi olarak, üürenmäk kolledjindä derslerdä oldu mu ölä, ani miks yapêrsınız, toplêêrsınız, büünkü gündä bu modaya girer? Toplêêrsınız janraları mı? Janralar olsun, avaları bekim biri-birinä ekleyeräk. Var bizdä şindi İvan İvanıç, bizim genä преподаватель kolledjda, götürer ansambl bizdä. O topladı bizi birkaç akkordeonisti, yapêr hem болгарский, молдавский, bölä ilkleştirer onnarı da biz çalêrız da üç türkü, iki ilkleştirili biri-biri ardına. Gözäl mi olêr? Gözäl olêr, конечно. İvan İvanıçtan bölä, becerikli bu uurda. Becerikli, pek becerikli. Aha. Sölediniz, son ekzameniniz ilerdä, ondan sora düşünersiniz ilerletmää mi muzıka yolunuzu? Da, ilerledecäm. İsteerim postupat etmää Komrat devlet universitetinä. Muzıka bölümünä. Muzıka bölümünä. Genä bu profesiyaylan. Nikolay, yaşamanızda muzıkacılıı mı götüreceniz? Baş zanaatınız mı olacek? Üüredicilik uurunda mı bu uurdasa öteyä dooru gideceniz? Kim görersiniz kendinizi? Bana geler baş zanaatımda. Bän pek beenerim muzıkayı, bän bilmeerim, bän, наверное, muzıka olmasa, bän dä başka uurda kendinizi görmeersiniz. Başka uurda görmeerim, нет. İleri bän gidärdim, sportlan заниматься olardım. Борьба gidärdim, futbola gidärdim, basketbola gidärdim, но beenmedim, olamadı. Борьба taa более-менее birazcık tutundu bendä. Но muzıka, açan bän çekettim üürenmää, bän deerim, всё, bu benim, bän bitkiyälik burada muzıkaylan. Bän planirovat ederim, te nicä başaracam universiteti, beki dä taa ileri gidecäm. Kim biler, olası beenärsem. Ну, пока что başarayım universiteti da belli olacek naşı. Öteyä dooru. Öteyä dooru. Bizdä var çok, deyecez, grupalar, kollektivlär, ani kendicesinä kurêrlar birär bölümnerini. Teklif bişey olmadı mı Gagauziyanın çalgıcılarından? Bekim düşünmediniz mi kendiniz, beki ileriyä dooru naşey kurasınız, plannarınız nesoy? Bän pek düşünärdim açmaa kendi orkestrımı ileri dooru da. A пока что üürenerim, bana lääzım taa opıt, bilmää, nesoy, naşı orayı lääzım. Пока наблюдать edeyim da beni çaararsalar, bän gidecäm. İstärdim, конечно, olsun kendi orkestrım. Orayı bakacez. Gidecez ileri dooru. Beki dä olacek. Beki dä olacek. Nu, pek isteerim. Allah versin da olsun, açan isteersiniz, bulacınız kendinizä yakın çalgıcıları. Sizin bakışınıza görä, akordeonun ötmesi angı instrumentlarlan taa var nicä birleşsin ki gözäl yaratmaları, havaları kursun? Akordeonun, nu, bayan genä, nestä, bayan seslerinnän yakın. Yakın, garmoşka sesinnän. Onda var bir registr, aşık registr, klarnet, nadelä, klarnet registrası. Onda açan oynêêrsın bolgarskiy yavaş muzıka, прямо belli eder, ani o klarnet alisans oynamış. Onda ölä звучание, ani te kaval, klarnettä, onda da tölä bir türlü звучание, te bir registrlan. O herbir akordeonda o yok, o, nu, чуть tölä taa профессиональный instrumentlarda var, o zvuk taa более приятный, benzeer. Sizin üreenizä nesoy havalar taa yakın? Halk oyunnarı mı, estrada mı, klasika mı? Bizä halk oyunnarı taa yakın. Biz küçüktän papa hep gagauzça türkülär, moldovanca, hep onu seslärdi. Gagauzçadan bişey oynayabileceniz mi şindi? Gagauzçadan var nicä oynayalım. Ne oynayacınız? Bir kadınca. Olsun, kadınca sabaalendän. Saa olun. Bu da bir şennik sabaa vakıdında. Nesoy taa havaları olêr sizdä ya da deyecez taa yakın üreenizä? Taa yakın üreemä dä benim te bu gagauz türküleri, gagauz havaları. Açan bän поступать ettim kolledjä, buluştum bizim pedagoglan Evgeniy Stepanoviçlan. Bän сразу tölä nesoy diiştirdim, nestä, vkusumu da bän beendim bolgarskiy muzıkayı. Evgeniy Stepanoviç nicä onu oynêêr, bän pek beenerim, o прямо, bän o işindä beendim bolgarskiy muzıkayı. Ondan, конечно, zor. Onda da başka türlü melizmatika, başka звучание, само başka вообще, orada zor o muzıka, onu oynamaa. No pek gözäldi, bän şindi taa beenerim, te nicä второй, третий kursta bän beendim bolgarskiy muzıkayı, şindi taa bän üürenerim, çalêrım. Üreenizä yamandı. Üreenizä yamandı. A bulgar havaları hem dä gagauz havaları, onnarın var mı yakınnıı bişeydä? Rus havaları mı? Gagauz hem bulgar. Var. pek çok nestä var. No gagauz muzıkası, bän bileyim, ani yokmuştu pak gagauz muzıkası. Bileyim, ani varmıştı neredänsä Rumıniyadan, neredänsä Bolgariyadan. Karışık deerlär. Karışık. Aha. Nu, как бы. Taa zengin çıkêr hep o kadar bulgar avaları, taa zengin bana geler bulgar avaları, moldovan avaları. Karışık. Siz kendiniz vardı mı denediniz yazmaa, nesoy bir, bekim kısacık, bän ne bileyim, melodiyalı avalar küçücük? Denedim. Denedim, bän notalar yazdım bir отрывок. Denedim, ne işleyim, bendä dä var мысль, ileri dooru beki olası, tam nesoy orkestraçık açmaa beki. Bän denedim, nesoy, naşı, yazdım notalar, kafamda naşey düşündüm, наиграть ettim, yazdım notalar. Nu, вроде oldu. Lääzım taa işlemää, bän beendim, lääzım taa işlemää, bakmaa. Dooru, hepsini lääzım советоваться olmaa muzıkantlarlan, bakmaa, nesoy, naşı da. Şindi yalvaracam, siz oynasınız, ama açan söleersiniz, ani onu lääzım taa işledäsiniz, o sizin avtorluk işiniz, kalsın sizin avtorluk işiniz. Rus avalarından bir şeylär oynayacınız mı? Rus avalarından da var bir произведение «Весёлый кавалер». Ha, bizä dä taman ne lääzım sabaa vakıdında bir şey işince uyanalım deyni. Buyurun. Oynayacam bir отрывок. Oldu bu da gözäl, saa olasınız. Bir şennik yaptınız bizä bu vakıtta. Nikolay, sizä saa olasınız, ani katıldınız programamıza. Yazın sade çeketmesi, sizdä ilerdä taa önemli bir ekzamen. Dilerim, sizä başarılı veräsiniz onu da. Hem dä universitetä girmäk mutlaka taa ilin olacek, çünkü artık bilgileriniz var, orada gözäl giräsiniz. Allah yardımlı olsun. Da, saa olun, siz dä çaardınız. Yaradıcılık yolunuz taa açık olsun, ne niyetinizä koyêrsınız, nelär düşünersiniz, açık ürektän hepsi aslıya çıksınnar. Sevineriz, ani Gagauziyanın gençleri bölä çalışkan, siz sölediniz, kazandınız kendiniz o ekmek, almaa instrumenti, açan sevgili işinizi bulmuşsunuz. Hayırlı olsun sizin dä muzıka yolunuz. Saa olun. Bän dä isteerim bizim siiredicilerin aklarına getirtmää, ani bizimnän birliktä kendi eni sabaını çekettirdi pedagogika kollecin Komrattaki başaranı Nikolay Kel bizimnän dä bu sabaa vakıdında. Artık var nicä sölemää, ani üüredici muzıka uurunda, akordeon klasında. Musaafirimizi geçeriz, programamız ilerleer.